Raga, barriera, barriera Barriera, oh, chi c'è in barriera? Raga, barriera, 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 barriera Destra, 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 ancora, ancora destra, destra Non perdere il senso, non perderlo Bene, suore, dai Bravo Carlo, ciao, bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo